ǹjẹ́ mo ti kó wa fún dédé àkókò yìí níbikíbi tí ọwọ́jà ìkànnì Gbádùn Ẹ̀mí Town TV bá ń dé. Orúkọ mi ò yí padà o, èmi náà ni Délé Akínyàndé Adébísí. Ẹ káàbọ̀ sílẹ̀ àkànṣe ètò tí mo pè ní ogún òwe Yorùbá fún ogún ọjọ́. Ogún òwe Yorùbá fún ogún ọjọ́. Òwe wo la fẹ́ ṣe àtúpalẹ̀ rẹ̀ lénìí ná? Àjànàkú kọjá mo rí nǹkan fìrí, bá a bá rírin ká sọ pa rírin. Àjànàkú kọjá mo rí nǹkan fìrí, bá a bá rírin ká sọ pa rírin. Irú òwe wo lòwe yìí? Òwe yìí jẹ́ òwe ìkìlọ̀ pé ká má fojú tẹ́ńbẹ́lú kan, ká má bu ẹnu àtẹ́lù kan, ká má tàbùkù kan. Àjànàkú kọjá mo rí nǹkan fìrí, ọlá erin gìrìwò, erin wò pa. Bí bá ń lọ báyìí ó kọjá pé mo rí kíní kan tó dà pṣù rárá irọ́, erin kọjá bẹ́ẹ̀, erin kọjá pé mo kàn rí kankan tó gbára fẹ́ lọ báyìí láì ṣe ẹ̀fọ́ rárá. Àjànàkú kọjá mo rí nǹkan fìrí, bá a bá rírin ká sọ pa rírin. Ogún òwe Yorùbá fún ogún ọjọ́. Ogún òwe Yorùbá fún ogún ọjọ́. Ọjọ́ 12. Ẹ ṣeun.